Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 29 tarík Septembor 2025, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de Rohingyar freedom fighter or uore aijja hoddin lóti óiye de lagatar e zalem Nazi Mog bagi óti ar Bormar mazé zeto dhilla kuñciyal ókkol asé, beggúlune ek sáñte ekku fúañti berai dóijje, zendilla e media ókkol óti ar endilla organization ókkol óti iín beggúlune. Wojá óiye de ehón ehón Arkanot e zalem terrorist Nazi Mog bagir uore edda hottú moidanot Arkanor mazé Rohingyar freedom fighter e mukabela gorér, Rohingyar bodola loibolla, azadi loibolla, Rohingyar hók loibolla, ar edda hottú duniyar international level or mazé e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore Nazi Hitler boniyare kotole am zulum gorédde, yiánore duniyar muntu proof goraibolla ittifak, unity, afosor mazé beggúlun ek sáñte noóileyo mogor ducmon Rohingya koume sini faijje de yiánor mazé ehón e zalem Nazi Mog bagiye hoto dhilla jútha misa propaganda ókkol gorér, statement niyalai, yárfore ziín media ókkol asé iínot diyare, ar hás gorí Bormat asé de tamam NUG, NLD ar siyasi political dai iín beggúlune ek sáñte sibi dóronor wojá e boddin iín afosor mazé beggúlun uggúa. Arkanor mamela Rohingyar citizen no, Arkanor mamela Rohingya Islam Musolman de yiánolla, ar Bormat Arkanor mazé Musolmanore koumi ducmon buzé, zendilla 135 zator mazé beggúlune cóoror gussó há, sirif Musolmane no há de. Híba hítarar ducmon de híyan yar age tarar koumiyotor mazé fit goijjá, híyan loi koumi gorát ítara kiyamot aiyé fán foijjonto táibo, tarar nosolor rogor rogor mazé híin golai di felaiyé. Hétolla hás gorí Rohingya koume mehénnot goijjé de óile, kamiyab ódde óile, rastat uiththé de óile, iínor uore afosor mazé hóraf gorí felaibólla, borbad gorí felaibólla e kuñciyal beggúlun ittifak ói zagói. Ehón zorurot óiye de hóbor fúnon no, ar hóbor hoón no, hóbor buzón, hálotore buzón, duniyare buzón, yián bicí zorurot óiye de. Hétolla goto dui din lóti óiye de lagatar e zalem Nazi Mog bagir midiyar mazé lekédde hotá iín loi ar Bormar midiyar mazé lekédde hotá iín loi ehón foijjonto endilla ekkán hálot ói giyé goi de, hítara honó surote hás gorí Bangladecor foijjonto tuhumot di ar Bangladecor uore foijjonto óiya no óiya ilzam diyare endilla ekkán hálot foida gorér, ziyánore muntu international level or mazé kélaibólla bóliyare endilla ekkán moukare talac gorér. Hétolla mouka híyan honó zonottú no fafán, honó zubanottú, honó hórkotottú, honó héndilla hamottú, hazottú, héndilla bútottu ók, baáttu ók, mutamuti Rohingya koumor bútottu. Ar yiánor uore nozor foukas rakón yiáno bicí zoruri. Ar hóborot ki hoódde, ki lekédde, iínor uore sirif eddúr loi buzó Rohingya bái boináin. Ehón e zalem Nazi Mog bagiye buzedde fura duniyai tarar. Zendilla Arkanot asé de e zalem Mog bagi, Mog zati iín, ar Bangladecot asé de Mog bagi, Mog zati iín, sirif zomini koum de, ar manúic ziín asé híin beggúlun asmanottú aiccé de, gabi aiccé de, héndilla buzér. Hár zagar mazé misá jútha propaganda ókkol iínor uore nozor rakí Rohingya bái boináin beggúlunottu húciyar ónnan ar ham gorónnan ehón wokto ibá fottí sekenor sekenor zorurot. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón UN General Assemblyr matahate bicí dhoilla event meeting ókkol soledde asé. Héçe bútore gotá háilla UN or torfóttu Bormalla zimma diyé de IIMM or torfóttu uggúa report niyalaiyé. Report híbar mazé 2017 mazé Bormar zalem hókumote Rohingya ókkolor uore kotole am zulum goijjé de iín baade iínor uore ehón ehón ziín hálat ókkol soler, hás gorí Arkanor mazé, iín beggúlunor reportore ítara ekkattá goijjé. Yárfore 10 lak foijjonto muhajirin Rohingya ókkol ziín ehón Bangladecor mazé asé, hítarar wafesir uore tarar nizor hók loi nizor wotonot, nizor górot zaibar intizam ziín asé, iín baade yó ítara félai accíl de Arkanor mazé nizor bafdadar dinna zomin, don doulot ókkol, iín wapes faón foijjonto, ar ziín niki e zalem Mog Bormaye cóhid gorí felaiyé ítarar insáf óiti, ar ehón ehón soledde hálot iínor uore IIMM e fura report ókkol pec goijjé. Héçe bútore Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé gorédde jurum iínor mutallek foijjonto tahkik goríyaré ar hone gorér ar report híbare 29 tarikor din raitor Bormar thaim 11 bade 45 minitor mazé UN Assemblyr mazé cúru óibo, zibár insáfolla bóliyaré yiánor girós boinné dé IIMM or torfóttu. Ar 29 tarik, 30 tarikor mazé zibá Ruáingalla bóliyaré mustokil event óibo, íbar mazé Bormát asé dé aró endilla akolliyot homsóingo maincór hotábattára yó asé dé asé. Ala konfarens íbar mazé hás gorí IIMM or torfóttu nomaindigi goríbo dé héçe UN or insáni hókkor endilla manúic ókkol táibo, ar sibil sosaitir manúic ókkol táibo. Yárfore mitinor topikor nam óiye dé Ruáingga ókkol nizor hók loi hefazotor sáñte, insáfor sáñte nizor wotónor mazé wapes zai faron, ar Ruáingga komiunitir mazé cánti hefazot aiyón, iínor uore aiyédde háilla e mokorror goijjá din loiyaré UN General Assembly acíbaror New Yorkor mazé soledde íbar mazé óibo dé. Eçé aró bicí bicí nomainda ókkol házir óiye dé asé, ar ziín especial hotá hoibálla bóliyaré sairjon Ruáingga báiyain bóinain mutaim óiye, ítara yó redi óiye, incálla biiznillah, ehónor hálot hóbor hísafe mukammal tor uore báiyain bóinain hítara yó Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor hókkolla bóliyaré taráttu zeddúr héisiyot asé eddúr foijjonto kucíc gorí zaibou, ar beggúlune dua yó gorí. Yárfore arekkán zoruri hóbor, gotá háilla lóti Bangladecór mazé, Bangladecót asé dé Buddhist Mog Samma zati adde, ar Bangladecór pablik, ar Bangladecór hókumot, armi, BTR, iínor dormiyanor mazé dhoóñr mamela ekkán soler. Yiánor mutallek mamela híin óiye dé Agarasiri hoó dé héçe. Ar mamela yiánor uore Bangladecór Home Ministryr torfóttu ekkán report niyalaiyé. Reportor mazé ehón foijjonto hókumotor 13 zon foijjonto manúic duk faiyé, zohóm óiye, yárfore tin zon mustokil fulic. Mamela yián cúru óiye dé 28 tarikor din, ar cúru óiye dé hórtal gorédde hodún ziín Bangladecór mazé asé dé Mog Samma iín, ítara zeéñtte rastat niyoliyaré hórtal gorér hétunor mazé militarir torfóttu ar fulicor torfóttu ítararé rukíbar kucíc goijjé, ar hítarallói amne samne óiye dé thaimor mazé takriban 16 zon hókumotor manúic zohóm óiye, éçe bútore 13 zon fouji ar tin zon fulic, ar moijjé dé tin zon asé, iín ó pablikor torfóttu. Yárfore ziyán mamela óigiyoi goi híanoré fóori tor uore tahkik gorér, yárfore karwai goríbou, ar ziín ziín kosurwar asé iín beggúlunoré tahkik gorí baade taráre sázaye dibou, yiáno diyé boiyán. Ar honíkkoré nocuçíbou, fottí zonottú insáf loibou, yiánor uore ziín nuksan óiye dé asé hítararé sobor goríbar afil ó goijjé. Ar mamela iín goto 24 tarikor lóti cúru óiye, héçe bútore hórtal goróiya ókkolor uore hókumotor fulice ze niki sukor fanir ges maijjé dé asé, ar bicí dhoilla endilla hórkot ókkol goijjé, ar eçé yó pablik Mog Sammar bútottu yó 50 zon foijjonto zohóm óiye dé asé. Iín beggúlunoré loiyaré hás gorí Bangladecór Home Ministryr torfóttu boyan yián diyé. Yián alok kotá, Bangladecór mamela Bangladecór mazé hál goríbou, iínor uore beggúlunottu aró ehón bicí zur dedde ar bicí guzoredde Arkanot asé dé e Mog bagi, Mog zati, nazi ókkol iín beggúlun. Ehón Mogor midiya ar Bormar midiyar mazé Bangladecór mazé ziyán mamela óiye, híanoré bicí uskai dedde, dhoóñr gorédde, e ziín Arkanor mazé nazi, Mog bagi ókkol asé, hítara óiti hítarar midiya ókkol asé dé iín óiti. Ehón endilla hálot goijjé dé, e zalem Mog zati naziíne hondilla uredde hían tarár hamottú hórkotottú hás gorí Ruáingga ókkole maf di faribóu. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.